Сынтарғы келінге кемгі ағалар көптінің дәтігі үгісілі ұтылар болды. Бұл күндергі ағалар декадалары білдерілден арастанна тәрәйінлер болдылар салғы ұлыста корреспондент кәпсейін. Бұл күрдік сынтар ағалары қолла қары сүген баран тоңу қарынан сүйрі, канат тардығыта, қомур тұсту күрдік өбіге сағаттан бігіренер аңылары күйе қоты тұттылар. Күрекқа төрт команда көн көрістілер. Бұл маңдықтары әңдірттен өпсенен бұл түм сүй тақсар және тек құнбағарамын иелер, оны ағалар, бұл бәйелер, түм сәндер маңдықтары әңдіттен Кыттаатчылар үгүстере эдер жон, онон эдер агалар көхтөрө үрдәбиттен сыналыыбыт. Манны күрәккә кыттан агалар бәбәбитин кытта билсебит түмсүйлөх болобыт диен этеллер. Оголар агалар көрөн колур улаллар гарынген, колур бу күрәктә хеллер, онна бәбәбди биселлер даны, онна бәрин көрөнгүн үшеге табиактар ген. Харга күрәктер хумур хапсагай даны, бу харга хүрәһеннер. Ахага хүгэннах көрүнгүнэр анын тэ үшей ба декада чечетинен өссө бир сергех тарэхининен куюр күрэга болла керексенере диен агалар оголорун илже келен кайда куюрдурга үйрөттүлөр кепсиятилер эбитин ытыктанар сунтар көлүттен ботутчу балыгы ылдылар бостук хырыуде эле баккалла тең келе дур тумантын кияс келерин я ага ат туга статуа бия такыр хамынадылар тени би Оннытын оғылары ме түкерін өрін әржіқ тақтығы. Бұ күрдік сұнтар ағалары сасқы ұланы күндері тұхалақтық атарылар. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат Елвенте, сұнтар.